तिप्रा वुमेन्स फेडरेशन की पहली फाउंडेशन दिवस 2022 में तेलियामुरा ब्लॉक कमेटी TWF की ओर से दुष्की बाजार कम्युनिटी हॉल में पार्टी का झंडा फहराकर, दीप जलाकर और केक काटकर मनाया गया। इस संस्थापना दिवस पर उपस्थित थे TTADC EM चित्तरंजन देवर्मा, TWF की सेंट्रल AGS आचना देवर्मा, TWF ब्लॉक कमेटी वाइस प्रेसिडेंट उषारानी देवर्मा, तेलियामुरा पॉलिटिकल डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट रंजीत देवर्मा, तेलियामुरा जिला कार्यकारी सदस्य कर्ण सिंह जमातिया, जिला सदस्य बिपिन देवर्मा, तेलियामुरा ब्लॉक प्रेसिडेंट सिद्धार्थ देवर्मा, YTF जिला कार्यकारी सदस्य मनोज देवर्मा, तेलियामुरा जिला एम्प्लॉयज़ के प्रेसिडेंट सुब्रत देवर्मा और TWF के अन्य सदस्य। TWF ni foundation first day poila posor kamani din baba hairok ma torka ta lukurono baba hairok ka sana masong media takung pungkaham dei tinini o foundation de engkai sini bagra 2021 no poila purirok no sengkrak juk nei songsawai rimani tei or salo bo approval rimani sal hainbagi sengko to Tiprani burirok ngai mo bodol hoite TWF ngai o onkono foundation dena palai na bagi sengja to reading lekate palai ba to joto district joto onkono blog palai layo te palai nai tabuk ang oro Telemura district ni Telemura blog palai tongo sini TWF burirok tei nge belaino khatungjak sini bubagrani bisingti seng o jalano manma bagai seng o jalano sona rima bagai tei seng fankrak khai bubagrani logi hinnani seng jatona ready tei ek bochor kai thangmani obon bagai bo belaina khatungja seng tini obono tongthotokai naithotokai seng sini lai bungao tongthung obo haikene seng bochor palai thanai tei joto bubagrano logirina bagai seng jatona ready abona ang sini dofani brirok no sini dofani TWF ngai phainai rok no ang kabogo tei jora kuno dino seng agi joramai kho TWF ngai mo first joramani first foundation de palai mani actually about ki or sim dana kubuni thairo bokla jago e kubuni thayo alka joto district joto state no seng district block ko khalai tong asle mem ni chinim ani sinimungkai ang TWF ni GS general secretary Koktwma Deborma